Governu aprova projetu rezolusaun hodi kria Konsellu Nasionál Timor-Leste ba Prezidénsia ASEAN iha tinan 2029. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, no husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, ne'ebé kria Konsellu Nasionál ba Organizasaun Timor-Leste nia Prezidénsia ASEAN iha tinan 2029. Konsellu Nasionál ne'e hanesan órgaun koordenasaun interministeriál sentrál ne'ebé responsavel ba orientasaun estratéjika, planeamentu, akompañamentu no supervizaun ba servisu preparatóriu hotu-hotu no realizasaun Prezidénsia ASEAN nian, garante artikulasaun ne'ebé efikás entre entidade governamentál kompetente sira, mekanizmu ASEAN nian, no parseiru nasionál no internasionál sira ne'ebé envolve. Ita mós aprezenta iha Konsellu Ministru ba ita-nia preparasaun ba Prezidénsia ASEAN nian iha 2029. Entaun, ohin iha rezolusaun do governu estabelese grupu de traballu, hanesan task force nasionál ida, ita hakarak halo antes, tanba tempu la naruk, ita iha de'it tinan tolu mais ou menus para preparasaun, ohin halo rezolusaun ida governu, ohin Konsellu Ministru aprova ona. I iha ne'ebá mós iha termos de referénsia, planu de traballu, matriz sira-ne'e kompletu hotu, i anexu iha ne'ebá. Forsa de traballu ne'e lideradu por Primeiru-Ministru, obviamente, husi Primeiru-Ministru, mas tun mai kraik, ita hanesan Ministériu Negósiu Estranjeiru hanesan membru ba ACC, sira bolu ASEAN Coordinating Council, ne'ebé ke haree implementasaun ba ASEAN nia programas hotu-hotu. Tuirmai iha estrutura MNEK mak sai hanesan Sekretariadu Nasionál. Aleinde ba Sekretariadu Nasionál ba asuntu ASEAN hotu, no mós sai Sekretariadu Nasionál ba ita-nia preparasaun ba sai uma-na'in ASEAN iha 2029. Iha okaziaun ne'e mós governu aprova projetu proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'ebé aprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun no Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, ho objetivu atu aprova adezaun Timor-Leste nian ba Akordu Kuadru ASEAN kona-ba izensaun vistu. Akordu Kuadru ASEAN kona-ba izensaun vistu ne'e asina iha Kuala Lumpur, Malázia. Estabelese baze hodi fasilita viajen iha rejiaun laran liuhusi izensaun vistu ba estadia to'o loron 14 ba sidadaun no Estadu membru sira. Vistu, akordu kuadru ida ba izensaun de vistu para finaliza hotu ona, ne'ebé ohin atu husu rezolusaun ida para ba Parlamentu Nasionál para atu ratifika. Nune'e mós Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, halo mós aprezentasaun ida ba Konsellu Ministru kona-ba partisipasaun Timor-Leste iha sorumutu funsionáriu altu ASEAN nian ne'ebé hala'o iha loron 27 no loron 28 fulan Janeiru foin lalais ne'e, no iha sorumutu Ministrus Negósius Estranjeirus ASEAN nian ne'ebé realiza iha loron 29 fulan kotuk iha Cebu, Filipina. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.